O ki fē e tau punua funu. Ko e taha afiafi ne ha ha i ai a Malia mo e haana tau mamatua he matafaga. Ne ofo a ia he fai mena ne lutulutu i loto he oneone. Kua fakakia mai ki fafo e tama ulu tote, ko e punua funu. Kua hū mai ki fafo e punua ke ua aki, punua ke tolu aki, fā aki, lima aki. Ko e tau punua funu kua hūhū mai ki fafo he tau faahi oti. Kua nākai fai matua funu fifine ke leveki a lautolu. Kua logona e Malia e tau peau. Kua hohogo e ia e namu he tahi, ko e tau punua funu. Kua totolo kehe mai ia Malia. Ko e o la ki fē a lautolu? Kua maeke foki e tau punua funu ke logona e tau peau. Hohogo e namu he tahi, kua iloa he tau punua funu e mena kua lata ia lautolu ke taute. Ne totolo atu a lautolu ke he tau peau kua galo, nākai kitia.